Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sebelum kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini, marilah kita bersama-sama membaca doa sebelum belajar. Semua tanda tangannya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wansyur alaina min qazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, baik. Jadi pada hari ini kita akan masuk kepada pembelajaran yang seterusnya. Sebelum itu Ustaz mau murid-murid semua untuk meneka apakah tajuk pembelajaran kita pada hari ini. Oke, Ustaz bagi dia punya hints, yaitu apabila kita ingin melakukan sesuatu yang kita tidak tahu, bagaimanakah cara untuk kita melakukannya? Ya betul, yaitu dengan bertanya. Jadi hari ini kita akan masuk kepada pembelajaran adab bertanya. Ada 2 poin yang akan Ustaz terangkan pada hari ini, yaitu yang pertama adab-adabnya, dan yang kedua pula adalah perkara yang dilarang ketika bertanya. Oke, hari ini kita akan masuk kepada pelajaran 2, adab ketika bertanya. Oke, baik. Jom kita masuk kepada slide yang pertama, yaitu adab bertanya. Di sini ada beberapa adab bertanya, yaitu yang pertama sekali kita haruslah mulakan dengan salam. Jadi kalau kita ingin bertanya sesuatu soalan itu, maka kita mulakan dengan salam. Contohnya si Ashraf pergi bertanya kepada gurunya mengenai soalan peperiksaan. Jadi dia kena mulakan dengan salam, yaitu Assalamualaikum Ustaz, Assalamualaikum Cikgu, begitu. Kena mulakan dengan salam. Itu yang pertama. Yang kedua ialah meminta izin sebelum bertanya. Jadi kita kena minta izin dulu. Encik ataupun cikgu, boleh saya bertanya satu soalan? Itu adalah kaedah kita bagaimana untuk meminta izin. Okey. Jadi boleh dia bertanya, mana tahu gurunya ketika itu sibuk, jadi dia sukar untuk menjawab soalan yang akan ditanyakan. Jadi kita kena meminta izin. Itu yang kedua. Yang ketiga adalah bertanya dengan muka yang manis. Ya, betul. Jadi kita kena bertanya, kena muka manislah, senyum. Okey, senyum. Lepas tu kita bertanyakan soalan. Dan yang keempat yaitu menggunakan bahasa yang baik dan teratur. Jadi kita gunakan bahasa Melayu lah yang mudah difaham kan. Jadi kita gunakan dengan bahasa yang baik dan teratur, tidak tunggal terbalik tu ayat, supaya mudah difahami oleh guru kita ataupun oleh orang yang mendengar pertanyaan kita. Jadi dia mudah untuk menjawab apa sahaja pertanyaan yang kita tanya. Okey, jadi di sini saya sediakan sekali dia punya rumi dia situ, supaya kamu mudah untuk membaca dan mengulang kaji pada kemudian hari. Itu ada petak putih, itu adalah rumi dia lah. So ini jawi dia. Jadi mana-mana yang tidak dapat membaca jawi boleh menggunakan rumi tersebut untuk mengulang kaji pelajaran supaya kamu mudah faham. Okey, seterusnya kita masuk kepada ini poin yang kelima, yaitu mari kita tengok sama-sama ucapkan terima kasih selepas bertanya. Jadi selepas kita bertanyakan sesuatu soalan kepada sesiapa saja, kita kena ucapkan terima kasih kepada mereka kerana sudi menjawab soalan yang kita tanyakan. Itu adab dia. Dan yang seterusnya ialah bertanya dengan bahasa yang mudah difahami. Jadi kita jika ingin bertanya sesuatu soalan, haruslah menggunakan bahasa yang mudah difahami oleh orang yang akan mendengar soalan kita, supaya dia mudah untuk menjawab soalan kita lah.
Oke, dan yang seterusnya yang terakhir adalah bertanya pada masa yang sesuai. Jadi kalau bertanya pun dia ada masa juga. Jadi masa yang sesuai kita bertanya. Janganlah kita bertanya pada waktu orang itu tengah tidur, orang itu tengah berehat, ataupun orang itu tengah sibuk. Jadi masa itu tidak sesuai. Jadi kita haruslah mencari masa yang sesuai untuk bertanyakan sesuatu soalan. Oke, baik. Mari kita masuk kepada objektif yang kedua, yaitu perkara yang dilarang ketika bertanya. Jadi ada beberapa perkara yang dilarang ketika bertanya, yaitu yang pertama tidak memberi salam. Kita seharusnya apabila ingin bertanya kena memberi salam. Contohnya Assalamualaikum, boleh saya bertanya soalan begitu. Jadi kita kena ada salam. Yang kedua adalah bertanya dengan panjang lebar. Contohnya perkara itu boleh ditanyakan dengan pendek. Tapi dia pusing soalan itu, bertanya panjang lebar soalan dia, padahal dia ingin bertanya apakah sebabnya. Tapi pertanyaan dia itu adalah panjang lebar dari E sampai Z diceritakannya. Padahal dia boleh ceritakan E sama B saja pun sudah memadai untuk dia bertanya soalan. Jadi kalau bertanya itu kena ringkaskan asal dia mudah faham, dan bahasa yang digunakan mudah juga didengar dan mudah dipahami, dan itu tidak masalah untuk pendengar itu menjawab soalan tanpa perlu panjang lebar. Dan yang terakhir itu, yang ketiga adalah bertanya dengan menggunakan bahasa kasar. Jadi bahasa kasar pun tidak baik untuk kita bertanyakan soalan. Menggunakan bahasa kasar lah. Contoh, oi, kau mau pergi mana? Oi, gitu kan. Nah, bagus oi lah. So, itu adalah perkara yang tidak baik. Jadi kita kena menggunakan bahasa yang baik-baik dan mudah difahami. Oke, baik. Perkara yang dilarang seterusnya adalah bertanya dengan tidak ikhlas. Jadi ini juga dilarang. Itu kita apabila ingin bertanya soalan, kita kenalah ikhlas untuk bertanya dan bukan bermain-main, dan bukan kita bertanya dengan pertanyaan kosong sehingga menyebabkan orang yang bertanya itu tidak selesa dengan kita. Jadi apabila bertanya itu kita kena ikhlas bertanya. Oke, yang seterusnya adalah tidak mengucapkan terima kasih. Jadi di sini poin yang dilarang juga, yaitu tidak mengucapkan terima kasih. Sepatutnya kita sebagai orang yang bertanya harusnya mengucapkan terima kasih apabila sudah selesai dijawab soalan kita kepada yang menjawab soalan. Jadi pastikan kita sentiasa berterima kasih. Seterusnya yang terakhir adalah bertanya pada masa tidak sesuai. Jadi apabila kita bertanya itu kita kena bertanya pada masa yang sesuai. Sesuai dengan orang yang menjawab itulah. So, kalau bertanya itu pada waktu yang memang orang yang menjawab itu masanya terluang dan tidak mengganggu masanya untuk menjawab soalan kamu. Oke? Oke, seterusnya kita masuk kepada soalan pula. Jadi semua pelajar boleh salin dan jawab soalan yang berikut. Pastikan ingat, lepas salin kena jawab, dan jawab lepas tu hantar kepada Ustadz di WhatsApp sahaja, nanti Ustadz akan semaklah. Oke, ini adalah soalannya. Jadi soalan minta murid-murid semua untuk tandakan right pada kenyataan yang betul dan tandakan pangka X pada kenyataan yang salah. Jadi di sini ada beberapa soalan, ada 5 soalan. Jadi kamu baca soalan dia. Kalau soalan itu ataupun pernyataan itu adalah betul, kamu tandakan right di sini. Oke. Kamu tandakan right di sini. Contoh, oke, di sini kamu tandakan. Kalau pernyataan itu ataupun soalan itu salah, kamu tandakan pangka pada petak yang disediakan, yang warna kuningnya. Yang ada warna kuningnya kamu letak saja tanda pangka ataupun tanda right. Oke, jadi saya rasa itu saja. Oke, baik. Pembelajaran kita berakhir sampai di sini.
Selamat pagi jaya saya ucapkan, jangan lupa buat latihan dan hantar. Jumpa lagi, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.